Uwaga, następne pytanie. Jakie jest pozdrowienie używane przez Jurka Owsiaka? Podpowiedź A to Jołzią, podpowiedź B siema, podpowiedź C Witka. Zgłaszamy się. Miłosz. B, czyli siema, tak jest. I wszyscy teraz muszą napisać wtedy siema. Uwaga, to pytanie nie ma podpowiedzi. W jakim miesiącu od 20 lat odbywa się finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy? Proszę bardzo. W styczniu. Bardzo dobrze, serduszko dla Ciebie. Pozbierają pieniądze wolontariuszy. Ja wiem! Bardzo dobrze. Punkt dla Szymona. Jak ma na imię nasz sztabowy pies? Ja wiem! Znowu Charlie, bardzo dobrze. O, to jest fajne pytanie. Uwaga, jestem ciekaw, kto zgadnie. Jakiego koloru są oprawki Jurka Owsiaka od okularów?